Aspetta, ma che azioni della madonna ha fatto sopra? Allora, raga, ma andiamo già di gioco, andiamo già di gioco Taxi? Eccolo qua No, cazzo faccio Io ve lo dico, se Kikko mi uccide Io uccido Kikko E raga, ma voi non lo saite mai, da rame 1 e bronzo 1 No Mamma mia, ecco qui, taxi Oh, finalmente siamo tutti Siamo tutti c'è Raga, perché mi dice che c'è No Ti chiesto l'amico ricevuta Fa azzardare, fila ti uccido Raga, ma se ci facciamo un team direbbero 5 No, perché no Sì, siamo più forti No Kikko Eh Magari non ci crederai, però Chiedi al team Che cazzo ho fatto sta partita Eh, stai laggato, non si capisce niente Ma non è vero Vabbè, dimmi Questa qua è la mappa dove Kikko e Ricci si sono uccisi Nooo Ho appena giocato su questa mappa Sì No, l'ho collegata C'è un filo che è collegata proprio al... Eh Ok, lo sai che c'è il filo per cagare Però Eh Va pipì Mi mi piace Non ci vanno a guardare Ma è forse Eh, ci manca che non va bene Sì Perché asco leggi male E scorreggi fai Sanno di uovo Sanno di uovo? Sì Ma va? Eh, sì Eh, vabbè, comunque Siete che hai mangiato il camuzzio E ora che così È uguale? Anta mamma? Però pure Che famiglia di scorreggioni Ciao Ciao Raga Oh Ricci Questa la salvo raga Questa la salvo Questa la salvo Manda la sul gruppo Pazzia sul gruppo Pazzia sul gruppo Questa la salvo questa parte Bellissimo Eh, buzzi di uomo Eh, sì Ma va Eh, sì Manca la mamma Manca la mamma Che famiglia di storia Oh, raga Ipana Raga Piliate Ipana Raga un Ipana Eh, adesso guarda Ma andrei Buongiorno Ciao Poni Grazie.